Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 15 Fevriye 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal in lans lapel pour ki i annan plis loportinite travay pour bann dimoun avek dezabilite. Lafors Defans Sesel i ganny de drone sofistike avek gouvernman Britanik ki pou ed li dan son loperasyon sirveyans lo later ek lanmer. Lapos Baie Ste Anne Praslin pou ferm net dan ankor en mwan. Konpetisyon zarden soutenab pour bann lakour pour lannen 2022 in lanse. E ozordi dan bilten, apre nouvel enternasyonal, nou pou annan sa reportaz lo labi dan lotel ki nou ti anonse yer swar e nou pa ti kapab pase. Nou demann zot en leskiz pour sa. E aprezan, nou vwar bann detay sa bilten. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal in lans lapel pour ki i annan plis loportinite travay pour bann dimoun avek dezabilite e pour bann anplwayer valoriz travay ki sa bann dimoun i fer. Minis Patricia Francourt ti lans sa lapel bomaten letan i ti rankontre senk dimoun avek dezabilite pour konn zot pwennvi lo sitiasyon lanplwa pour dimoun avek dezabilite. Ima Pillay ti parmi sa senk dimoun avek dezabilite ki ti rankontre Minis pour Lanplwa avek Zafer Sosyal. Ima in fer plis ki 30 an dan lanplwa, enn son bann size konsern i ler travay. Si ti pou annan keksoz ki mon ti pou amelyore i the flexible hours of work, akoz mon reste dan Sid Mahé e mon santi ki 8 er pour mon ariv anvil, mon bezwen ariv granmaten, depandan ki ler bis i pase. En lot dimoun avek dezabilite ki dan lanplwa i Bernard Larue, son size konsern i en lapey zis. Kantmenm Dimans, Sanmdi, zot, mon dir mon pa pe vini, e lezot gete la, pa Dimans zour mon pa oule bann zafer mwan. Akoz mon lapey parey bann travayer normal. Minis Patricia Francourt in dir ki sa bann pwen ki'n resorti pou ganny konsidere dan revizyon Lalwa Lanplwa ki son minister pe travay lo la, pour fer ki lalwa i vin pli azour avek bezwen travay bann dimoun avek dezabilite. In dir ki sa menm sa lannen bann revizyon pou al devan Konsey Minis avan anmenn devan Lasanble Nasyonal. En travay ki ganny sipor MNA proporsyonnel LDS Naddy Zialor. Fodre pa nou oubliye ki Sesel in ratifye konvansyon pour bann dimoun avek dezabilite. E ladan i dir klerman pour dir bezwen annan drwa pour bann dimoun avek dezabilite annan en travay egal. Minis pour Lanplwa avek Zafer Sosyal in lans lapel pour ki annan plis loportinite travay pour bann dimoun avek dezabilite e pour bann anplwayer valoriz travay ki sa bann dimoun i fer. Welcome bann dimoun ki annan en dezabilite oubyen abilite spesyal. Welcome zot. Pa konmans deside si ou pou pran ou pa pou pran, ou pou zize ou pa pou zize. Regard son abilite ki i anmennen e welcome zot as part of tou bann staff ki vini. Touzour kot rankont bomaten ti Shamira Sali, i ti perdi en kote son lebra letan i ti pe etidye Malezi. I ankor pe swete ki i kapab ganny sifizaman lasistans finansyel pour li kapab vwayaz aletranze pour fer demars pour ganny en lebra artifisyel. Ou ganny en ta dimoun ki call ou, zot pou fer, zot pou fer, zot demann ou kont, but kekfwa 2 dan 10 ki actually, konmsi, kontribye. Joel Milani, parmi bann dimoun ki pe ed Shamira, i pou fer en parkour apartir 5 er edmi bomaten, Dimans le 27 Fevriye, pour ed Shamira atenn son lobzektif. I pou konmans tay depi Stad Popiler ziska Providence, retournen e al fini Glacis. Sak annan en pti pe plis, i pou donn en pti pe plis natirelman. Me sak annan en pti pe mwens, i donn sa ki i kapab donnen. Sa zenerozite ki nou annan, mon krwar sa ki konte. E mon krwar, parey mon pe dir, ralye deryer Shamira, mon a taye, zot siport li. Biro Lapos Baie Ste Anne Praslin pe ferm net apartir le 15 Mars. Sa i desizyon ki servis Lapos in pran, vi ki kou loperasyon pour sa biro i pli bokou ki reveni ki sa biro pe aktyelman fer. Sef Egzekitif Servis Lapos, Mariella Buisson, in dir ki tou servis ki sa biro pe ofer, enkli poste let e parsel, peyman bil e servis kourye, pou aprezan bouz dan son lot biro Grand Anse Praslin. Rezon ki Lapos Sesel pe ferm Lapos Baie Ste Anne i akoz sa lapos pe perdi larzan. I kout nou 1.3 milyon pour run Lapos Baie Ste Anne. Par kont, nou reveni i selman 292 000 roupi. Alor, sa desizyon i pirman finansyel. Lapos Baie Sainte Anne kot i ete an se moman, i ti la depi 2010. Selman i ti dan en diferan lokasyon, i ti kot SLA, kot SLA ti ete avan. Apre in bouz dan sa en pli gran landrwa kot i ete konmela dan Horizon Complex. Oparavan, bann lapos ti ansanm ek Judiciary ek lapolis. Me sa bann lokasyon ti telman pti ki zot ti bezwen ouver en gran lapos dan en landrwa kot nou bezwen lwe. Laplipar servis ki sa lapos pe ofer, pou prezan ganny bouz dan lapos Grand Anse Praslin. Sel servis ki nou pou gard Baie Sainte Anne, se nou bann bwat postal, me selman nou pou sanz zot lokasyon, nou pou met zot kot DA. An se moman, lapos Baie Sainte Anne i anploy sis dimoun. Sa sis travayer in deza fer en meeting avek nou, zot ti ganny enforme an Zanvye ki nou pou ferm sa lapos e nou'n donn zot loportinite pou move lapos Grand Anse. Zot tou zot in dakor. Nou'n enform MNA, nou'n enform DA, nou'n enform menm bann lakonpannyen ki nou servi, ki nou lapos i travay avek, bann lakonpannyen gouvernman, bann lakonpannyen prive. E from ozordi, manm piblik pou ganny met okouran, ek en notis lo nou laport, en advert lo televizyon tanto, apre osi sa konferans lapres ki nou pe fer la, nou pe donn piblik en bon notis. Kapasite Lafors Defans Sesel fer diferan loperasyon sirveyans lo later e lo lanmer apartir dan lezer in aprezan ranforsi la ki gouvernman Britanik in donn Lafors Defans de drones. Seremoni pou remet sa bann drones ti fer kot baz gard lakot Perseverance. Sete O Komiser Britanik pour Sesel, Patrick Lynch, ki ti fer donasyon sa de drones avek Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette. Sa ti fer dan en seremoni dan prezans bann o zofisye Lafors Defans, bann spesyalis sorti kot Gard Lakot Kanada ek manm Lofis Nasyon Ini lo Drog ek Krim, UNODC. Msye Lynch i dir ki donasyon sa de drones i vin a en moman kot i annan gran sanzman dan Sesel. I dir i en nouvo loportinite pour son pei etabli en partenarya avek nouvo gouvernman Sesel lo leta de lwa, pa zis lo later, me osi lo lanmer, menm avek menas piratri ki'n diminyen. As island nations, the UK and Seychelles' shared experience of the oceans offers a great opportunity to also action our shared values of democracy and the rule of law at sea. There is perhaps no better example than the way that the UK, Seychelles and a number of other democratic countries work together to tackle the scourge of piracy. From a standing start, a combination of international experience and local expertise delivered robust and effective responses, from interdiction to arrest, prosecution, tribunal and detention. The challenge now is how we go further and how we reflect a range of emerging shared priorities on maritime security, such as narcotics, organised crime and illegal fishing. Okour seremoni, Kaporal Rachid Florentine ti fer en demonstrasyon lo fason sa drone i anvole. Sa drone, mark Parrot Anafi, i kapab reste dan lezer pour 32 minit e kouver en distans 42 kilomet. Ekipe avek en kamera ot definisyon 4K, i osi kapab detekte lasaler lekor imen, sirtou aswar. Brigadye Rosette i dir i fer li ideal pour Lafors Defans fer diferan loperasyon dan ladefans, ranforsman lalwa e osi dan bann dezas e lasistans imaniter tel konman resers ek sovtaz. Our drone unit has been called upon on various occasions to assist with search and rescue operations, both on land and at sea, and have successfully located those in distress, mainly on land, after they have lost their way on the various nature trails here on Mahé, Praslin, La Digue. Your Excellency, this donation today will no doubt enhance our capabilities to effectively develop this unit further and use these drones in various types of operations we have been tasked with as per our mandate. These new drones have added night and day capabilities. They are small, agile, and adapted for use on land and on board Coast Guard ships in particular, where they can be a force multiplier for the Coast Guard as they patrol out in the middle of the ocean. They can only keep the operators discreet and safer, but also provide opportunities for missions that are impossible for manned aircrafts. Sa de nouvo drones i pe aprezan zwenn en unit drone dan Lafors Defans ki ti vin an operasyon an Zen 2020. Sa unit i deza pe donn formasyon plizyer lorganizasyon tel konman Lotorite Lapes Sesel, lapolis e servis prizon. Wi, nou ti war avek sa modernizasyon an zeneral dan pei ki nou war ki annan bann demann kot nou war, especially kot nou war nationally, i annan bann lensidan ki'n arive dan lepase kot ou war kot i annan bann dimoun ki perdi ler pe al anler dan bann bwa, dan bann trail, menm bann dimoun osi dan lepase kot i annan bato in savire, apre nou ganny difikilte pour nou kapab sey detekte zot aswar lizour, e avek sa drone aprezan i pou ed nou pour nou kapab fer nou louvraz en pe pli byen e pour osi pour asiste lapolis ler i bezwen. Lotorite Lapes, SFA, pe mentenir son desizyon pour ferm sezon lapes roumar demen minwi. En kominike SFA i dir ki sa i malgre ki plizyer dimoun ki annan license pe demande pour prolonz sa sezon pour ankor enn de semenn akoz zot dir ki move tan in afekte en pe zot aktivite lapes. I azoute ki lekip teknik SFA in revwar bann lenformasyon lo sa enn sezon kot zot regard de eleman, lakantite zour ki bann operater in anmas roumar e en mezir endirek lo labondans sa lespes. Lenformasyon in montre ki lakantite zour i pli bokou ki bann sezon oparavan, me lakantite roumar ki pe ganny ranmase in diminyen, vedir ki labondans sa lespes in redwir, alor se pour sa rezon ki i pa pe prolonz sa sezon. Dimoun i kapab konmans anrezistre pour konpetisyon zarden kot lakour, sa pou ale ziska le 14 Mars, ki vedir zot kapab anrezistre ziska le 14 Mars. Tenm pour sa lannen i zarden soutenab. I fer dezyenm fwa ki sa konpetisyon i organize e bann kategori i reste parey lannen pase. Balkon oubyen lavarang, pti zarden e gran zarden i sa trwa kategori konpetisyon zarden soutenab kot lakour. Direkter Zeneral Divizyon Ledikasyon pour Lanvironnman, Jeannette Larry, i dir ki i oule amelyor lo sa enn ki zot in fer lannen pase. Nou'n vwar nou bann fot ki nou'n improve, nou pe sey improve lo la. E sa lannen nou le fer li en pti pe pli boner ki labitid, vi ki lannen pase i ti tant pour clash en pe avek nou Christmas tree competition ki nou pou kontinyen fer sa lannen. So nou bezwen fer sir nou fini enn byen konplet, apre nou antre dan lot, akoz instead of rushing to toulede ansanm. Parey lannen pase osi ti annan sa problenm, i annan dimoun ti pe sey servi zot lavarang anmenmtan form parti zot pti zarden. So sa nou osi nou'n rearanze, nou a diskite ek zot ler nou vin vizite pour nou vwar si nou pou kit zot dan pti zarden e sa bout lavarang i form parti zot zarden, oubyen si zot pa anvi partisip dan zarden, me selman zot anvi met sa kategori konman lavarang ek balkon. Apre osi, lafason anmas delo, fer sir ki par egzanp, ou pa zis anmas delo, large, e kekfwa annan fer moustik, fer sir ou bann basen i byen kouver, annan tanmi pour pas sa delo byen, bann keksoz koumsa, fodre nou vwar kote ou pe servi ou delo. Madanm Larry in osi azoute ki kriter i reste parey lannen pase, sa i kalite, diversite sa plant, kreativite, inovasyon e osi bann pratik soutenab e lenpak lo lanvironnman. Ler tou dimoun in register, avan lafen Mars, nou pou vizit tou, parey lannen pase, nou pou vizit tou sa zarden kot nou pe ale. Tou sa dimoun ki'n partisip konpetisyon, pour nou vwar ki kategori, konfirm son kategori. Me so osi nou profit sa letan pour nou advise zot ki manke dan zot zarden pour zot fer. Nou bezwen fer sir zot meet tou kriter pour zot kapab partisipe. Nou pa get zis zoli zarden dan sa ki pli zoli. En zarden i kapab zoli, me si napa bann pratik soutenabilite, sustainability, parey nou dir, nou pa pou kapab donn ou pri. Akoz i annan bann lezot keksoz ki nou pe gete, nou Departman Lanvironnman nou. So nou bezwen vwar osi bann keksoz ki pandan lannen, over the years, nou kontinyen dir dimoun pratike, annan ou compost, fer rainwater harvesting, fer bon, annan friendly pest management. So, sa bann keksoz ki nou pe gete, nou pe vwar ki mannyer tou sa letan over the years, prezan ki mannyer dimoun pe met sa an pratik. Pour bann ki enterese, i ganny demande pour kontakte 272 3997 oubyen 282 7096, oubyen zot kapab anvoy en email lo j.larue@env.gov.sc oubyen c.clarisse@env.gov.sc pour anrezistreman. Pandan son misyon Paris, Lafrans, Prezidan Ramkalawan in rankontre Sekreter Zeneral Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni e Direkter Zeneral UNESCO. In osi adres group Lafrik kot UNESCO. Dan son rankont avek Sekreter Zeneral Lafrankofoni, Louise Mushikiwabo, Prezidan Ramkalawan in eksprim satisfaksyon avek kalite kooperasyon ant Sesel e sa lorganizasyon. Le de dirizan in tonm dakor lo nesesite pour konsolid e ranforsi bann progranm kooperasyon ant OIF e Sesel, notaman lengwistik, ladiplomasi, esanz bann bon pratik kont koripsyon, bonn gouvernans e lademokrasi. Prezidan Ramkalawan in osi fer kozri avek Direkter Zeneral UNESCO, Audrey Azoulay, kot biro prensipal sa lorganizasyon. In pas avek Madanm Azoulay lapresyasyon senser pep Seselwa pour sa sipor ki lontan UNESCO pe donn Sesel. I ti osi eksprim son gratitid pour ganny nonmen konman enn bann patron Lalyans Deseni Losean ki form parti UNESCO, akote Premye Minis Lanorvez. Prezidan Ramkalawan ti osi adres group Lafrik dan UNESCO, touzour kot son biro Paris. Dan en deklarasyon, i ti repet laderans Sesel anver bann prensip UNESCO lo lape e reafirm konviksyon ki se atraver dyalog, rezoud bann konfli dan lape e devlopman i bann meyer swa pour bann pei Afriken fer fas avek okenn defi. E pandan en rankont avek bann reprezantan delegasyon permanan bann pti leta zil ki pe devlope, touzour kot UNESCO, Prezidan Ramkalawan ti felisit zot pour fer avanse azanda bann pti leta zil e pour anmenn zot bann defi lo nivo enternasyonal. Minis Emirat Arabini ki responsab pour lantreprenarya, osi byen ki bann pti e mwayen biznes, Dokter Ahmad Belhoul Al Falasi, in eksprim lentere UAE dan domenn lenvestisman e tourizm isi Sesel. Son konsey se ki Sesel i devlop son dimoun pour non selman vin bann bon anplwaye, me osi pour zot kre zot prop biznes. E sa minis in osi fer remarke ki enportan pour ganny sa sipor finansyel pour permet bann antreprener potansyel isi konmans en biznes. Dokter Ahmad Belhoul Al Falasi ti pe koz pandan en rankont avek Minis Seselwa pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot. Minis Vidot in profit lokazyon pour partaz avek son koleg UAE bann stratezi son minister pour promouvwar e fasilit biznes. Me in osi met devan bann defi ki Sesel i fer fas avek konman en pti leta zil. Minis Vidot in met lanfaz lo nesesite pour sekter prive zwe en rol kle dan tou laspe devlopman biznes, me an partikilye lasyans, teknolozi e inovasyon. Pour note ki Minis Vidot in osi lans Lasemenn Sports Tourizm semenn pase kot Expo 2020 avek lentansyon pour atir envestiser UAE dan sa domenn. Aprezan, pour en koreksyon, dan nou bilten nouvel yer swar, ler nou ti pe raport lo en ka ki'n pase ankour an relasyon avek mert Bernie Appalsamy, nou ti nonm Msye Philippe Pierre konman enn bann akize ki pe rimann an detansyon lapolis, e Msye Terry Marie konman en akize ki'n ganny large lo kosyon. Annefe, se Msye Pierre ki'n ganny large lo serten kondisyon, tandis ki Msye Marie i ankor pe rimann an detansyon lapolis. In annan sa tronpri dan non sa de akize dan kominikasyon sorti kot lakour e nou demann leskiz pour sa. En garson 18 an ki pa dan lanplwa sorti Port Glaud pou reste lo rimann ziska ki son bann ka i konmans ekoute devan lakour. Sa akoz i ti ganny sarze an Novanm lannen pase pour en lofans vol e i ti ganny large lo liberte provizwar avek plizyer kondisyon. Lapolis i dir in kas sa bann kondisyon akoz in fer de lofans kas lakaz e vole le 26 e le 30 mwan pase, ki vedir le 26 e 30 Zanvye, in ganny sarze devan lakour yer pour sa de lofans. Parey nou ti'n anonse yer, nou pou aprezan pas reportaz kot plizyer travayer lotel i donn temwannyaz lo serten ka labi ki zot dir in arive e ankor pe arive kot serten letablisman touristik dan pei. Plizyer lenstitisyon konsernen dan pei, enkli Prezidan Larepiblik, i dir ki zot kondann okenn form labi dan bann landrwa travay. Pe swa kot lanplwa, petet. Erta, ki pa son vre non, akoz in deside reste anonim, in konmans son karyer dan lendistri tourizm depi 2004 ziska 2020. In travay dan plizyer lotel, depi trwa ziska senk zetwal. Erta i dir in pas atraver bokou leksperyans pozitiv e moman inoubliyab dan son parkour dan diferan lotel kot in travay konman en komi chef. Me tou ti sanze pour li an 2020. I ti en zour parey labitid. Mon antre dan lotel, mon assess mon iniform, mon antre dan locker room, mon sanze. Avan 4 er, mon fer sir mon debout pour briefing. E konman nou fini briefing, mon ganny ofer en louvraz pour mwan al fer dan lakwizin menm, pour al aranz legim deryer dan chiller. E dan sa bann letan, letan mon pe debout pe aranz legim, in pez mon de tete, in lev mon anler. Zanmen mon dir be si i pa larg mon la, mon pe al kriye. Menm ler i met mon ater, mon sorti, mon ale, be mon ti vreman per, vreman per ki mon ti bezwen rakont sa de mon dalon. Vwala, sa ki mon'n pas ladan, dan landrwa travay, sirtou avek etranze. Ti fatig mwan depi ler ki ti arive ziska ler mon ti tourn back kot mon landrwa dormi. Ki lannen nou pe koze la? 2020. Letan in ariv sa, ki ou ou'n fer ou? Kan mon ti al kot HR, mon ti dir zot, zot ti dir mon tourn back dan lakwizin al dir mon chef ki ansarz. E kan mon ti dir mon chef ki ansarz, apre sa mon pa'n tann nanryen ankor lo la. E mon pa'n ale pour mon kestyonn zot, pour mon demann zot akoz mannyer zot pe reakte laba. Ou napa ni de, pour fer dezyenm fwa pour tournen pour demann zot. En pe rude, ou a krwar mon kapab dir. Akoz ou pa'n al pli devan? Vi ki ler HR in anvoy mwan dan back to kitchen, i dir mwan koumsa, be al dir ou chef ki lensidan in arive. Zot in kriy li, zot in fer li vin anndan, in demann sorry. Mon ti pe panse kwa bannla i kapab fer keksoz pour al pli devan, be personn pa'n fer nanryen, mon pa'n tann nanryen lo la. Me Erta i dir son siperyer ti kontinyen persekit li. Apre 2 semenn ankor, i vini fer menm zafer konmsi pe fer mwan ankor en latak. E come to my room, let me buy alcohol, zafer, bann zafer. E vreman dir, be si ou pa arete prezan, mon pou al pli lwen. Apre mon pa'n fatig mwan, kwa. Plizyer lezot travayer ki ankor oubyen ki'n kite dan lendistri tourizm in osi vin devan pour denons serten ka labi ki zot dir pe ale pour tro bokou letan. Mon ti ganny dir ek en GM ki mon parey en zarko, akoz mon krwar mon rasis, mon kouler. Mon ti bezwen fer en dimoun ekrir en let kot tourism. E mon'n rankontre sa plis ankor ler mon ti pe travay Four Seasons avek en sef, mon ti en komi, zot ti met mwan komi. Me selman zot ti le mon travay pour mon leksperyans ki mon annan. Selman mon pa ti pe ganny sa lapey ki mon sipoze pe gannyen. E mon ti ganny, i annan bann letan kot mon probasyon ti pe fini, kot ti'n ariv mwan 5 mwan, Zot ti met mwan asize, dir mwan konman si mon pa pare pour montre zot lakwizin kreol, e zot pou terminate mwan akoz bann dimoun parey ek mwan zot pa bezwen dan lotel. E ki mon ti bezwen fer pour mon kapab tenir, pour mon kapab tenir mon lanplwa, pour mon kapab swiv mon fanmir. Mon ti bezwen al dan HR, al sanz mon louvraz ki mon pou fer stewarding, pour mon kapab tenir mon lanplwa. Mon annan sis zanfan pour mon swanyen, e mon pa ti pe afford pour mon kapab perdi en plas travay la mwan. Pli lwen ki Seselwa i arive, dan five star, si i sanse, ou ava ariv konman en junior sous chef. Selman par lao sa, tou sa bann pos i ganny garde pour etranze. Selman zot dir ou konman pour dir, as long ki Seselwa ou annan kalifikasyon, sa pos i open, ou war i open lo nasyon. Selman ler ou al fer sa interview laba la, bann la i fer ou fer food testing. E zis Seselwa ki fer food testing. Etranze ler i vini li, i vin direk dan son pos li. Marmay ki sorti otelyer, zot pa pe vin aprann nanryen dan de trwa five star zot. Pa tou five star. Zot pe vin ranplas dimoun ki napa, zot napa dimoun, bann marmay pe vin travay zot. Ler ou demande, ou ganny, akoz ki sa marmay pa pe ganny atase avek en head, ou ganny pour ou sou labous ou. Mon ti ganny en sans dan lakwizin pour mon vin en apranti cook, en apranti cook. Prezan enn defwa mon gete bann dimoun konmsi bann expatriate ki vini, for Morisyen, konmsi letan zot vini, zot annan sa papye konmkwa zot kalifye konman en chef. Selman letan ler pour zot fer sa practice, konmsi pour zot fer sa keksoz, ou toultan war swa sa ki pli o ki zot i met zot en kote laba, ou war Seselwa i kouver zot pour zot fer keksoz konmsi. Ou konnen, aprezan letan ou pe gete en dimoun i vin konman en, i annan son grad konman sepa en chef, letan ou gete. Ou sipoze annan abilite pour kapab fer enn de keksoz. Ou konnen, ki fer bann fakter ki dekouraz mwan dan lendistri. Dernyerman mon ti pe travay dan en restoran, kot mon'n war pour dir, ler ti konmanse, ti konmans ek Seselwa. Apre ek letan, ler in debout lo son de lipye la, in war pour dir, i vin dir ou dan ou figir pour dir son etranze pe vini, laport i ouver, nenport ler ou kapab ale si ou anvi. Erezman ler etranze vini, sanmenm sa bann ki pa konn nanryen, zot pe vin aprann ek ou sa. Mwan, mon pe travay, mon bann larzan ki mon fer overtime, i pran, i anvoy lo erdtan, i dir ou pour dir ou sipoze travay 9 erdtan. Ozordi pour lannmen i dir ou pour dir napa. Premye mwan i donn ou, dezyenm mwan i diminyen, trwazyenm mwan i dir ou napa. E i dir nou fran dan nou figir, travayer prezan i per, i annan ki pa koze, zot prefere manz anndan. Mon prefere kite, met mon demisyon, ki mon pou kontinyen sibir, mon rod mon lavi dan lot fason. I pa'n zanmen provide mon ni soulye, ni nanryen. Mon fer louvraz kat dimoun pour en lapey 8000 roupi. Mon annan mon 12 an leksperyans. Mon vin ek mon konnen, mon vin avek mon reset, tou mon keksoz, selman mon pa'n ganny gete, mon ganny zis servi. Kot i annan plizyer dimoun, i annan ki konnen, i konnen, sa ki'n abitye vin dan sa landrwa, i konnen, in abitye war. Me selman mon pa'n ganny rekonnet, mon ganny zis servi, apre mon ganny zis dir, mon Kenyan pe vini, mon etranze pe vini, laport i ouver, ou kapab ale. Swivan konsern e alegasyon ki zot in met a nou latansyon, nou'n kontakte bann lotorite lazans konsernen pour donn zot reaksyon lo sa bann lensidan. Sekreter prensipal pour tourizm, Sherine Francis, i dir ki alegasyon ka labi e kot serten travayer dan lendistri tourizm pe ganny maltrete, i ganny konsidere konman vreman serye. Dan en kominike ki in anvoy kot nou, i dir Departman Tourizm pa pou toler okenn labi verbal oubyen fizik lo okenn dimoun. Madanm Francis i azoute ki tou lorganizasyon, espesyalman dan biznes e letablisman tourizm, i bezwen annan bann prosedir kler kot travayer i kapab fer zot konplent e kot travayer i santi ki zot konplent pa pe ganny adrese, zot kapab fer konplent avek Minister Lanplwa. I dir anba lalwa, prosedir e solisyon pour bann tel konplent i kler. I dir ki drwa tou travayer i ganny proteze anba lalwa lanplwa e okenn aksyon kriminel anver en travayer i ganny proteze anba Kod Penal Kriminel. Madanm Francis i azoute, pour en lofans kriminel, travayer i kapab fer konplent avek lapolis pour lanket e prosekisyon. Sekreter Prensipal pour Tourizm i dir son minister pou travay avek Minister Lanplwa pour edik tou travayer sa lendistri lo zot drwa anba lalwa Sesel. I dir ki antretan son minister pou esper rapor bann lotorite konsernen lo bann ka ki'n ganny raporte. Lo son kote, Direkter Lakademi Tourizm, Terence Max, i dir Lakademi Tourizm i annan en departman ki lyez direk avek bann etidyan e lendistri pour adres bann tel size. Nou annan sa departman e nou annan nou bann frequent visits, nou apel sa industry visits, kot nou al evalye marmay, nou war en pti pe, parey premye fwa nou anvoy zot fer familyarizasyon, nou apel sa en settlement visit. Nou al gete zot in settle byen dan lotel, e la zot annan bann problenm, zot voice zot konsern. E parey mon pe dir, nou annan en platform, si ou santi ou annan en problenm, ou call STA, ou call sa bann dimoun dan sa bann departman. Mon pa kapab dir ki nou'n ganny okenn report formel ek okenn etidyan. E sa, vwala ankor mon osi bezwen voice out pour tou paran etidyan konsernen. Paran osi bezwen zwe en rol, demann ou zanfan toulezour ler i sorti, ki in fer kot lotel, si i annan problenm, akoz i annan marmay kekfwa ki pa oule voice out, zot kit andan. Me si ou pa voice out, si ou pa dir nou, ou pa dir sa bann dimoun dan departman, ou pa dir mwan, ou pa dir nenport ki, personn pa pou konnen pour dir ou annan sa problenm. E sa problenm pou kontinyen. Fodre nou konnen ou annan problenm. Sa nou ankouraz bann etidyan, feel free pour dir, napa personn ki pou viktimiz ou, feel free pour dir si ou annan bann problenm. E petet annan bokou marmay ki annan sa misconception, ki ler ou pou antre dan lakwizin, otomatikman chef pou fer ou kwi manze. I parey dan tou sa bann lezot departman. Si ou fer spa, pa konman ou antre pour al fer internship, ou pou kapab ganny sans al fer, you know, masaz, et cetera. I tou en prose, kot ler sa lotel oubyen nou tou ansanm nou santi konfortab, apre 3 semenn, 4 semenn, la ou a konmans fer kwison. Mwan osi mon pas sa leksperyans, ou al dan lakwizin, ou ti aprann plis ponmdeter, lav kastrol. Me i pa pou al pour 6 mwan. Akoz parey mon pe dir, nou pou annan bann dimoun ki'n vizite, sa etidyan i kapab voice son concern, be gete miss. I annan 6 semenn mon pe zis plis ponmdeter. Nou annan ki serten letablisman kot nou ganny serten konplent ki annan alleged harasman seksyel kont serten travayer. I annan en investigation ki pe ganny fer e bann statement pe ganny kolekte. E parey mon dir, si nou trouve i annan sifizaman levidans, minister li, anba lalwa, i annan tou pouvwar pour li kapab fer serten rekomandasyon, be it anver sa lanplwayer oubyen direkteman avek sa travayer, la, parey mon dir. E okenn aksyon kont GOP sa travayer, sa imigrasyon ki pou ganny pran. Me nou, nou get dan konteks lanplwa, lanvironnman lanplwa an zeneral. Lalwa i dir en trainee pa kapab, ki anba laz, napa drwa fer plis ki, pa kapab travay pli tar ki 10 er diswar. E si nou aprann pour dir sa zenn pe travay apre ler, nou pou pran aksyon, nou pou koz ek sa management, nou pou dir li be korize. Me par kont, spesifikman, si i annan group manm STA ki pe ganny servi la dan letan COVID, kot i annan bokou travayer Seselwa ki pe absan akoz zot en kontak oubyen ganny COVID, i pa anpes sa trainee fer son konplent avek son supervisor, byensir, ek son kote lekol. E la, mon believe plis aksyon ava ganny pran, plis supervisor ava ganny pran, akoz responsabilite i lo sa lekol pour li monitor son bann zenn ler i anvoy dan lenstitisyon pour ganny en leksperyans travay. Nou ti osi demann Prezidan Ramkalawan son reaksyon lo sa size dan en interview lo son larive sorti 35enm some Linyon Afriken. Prezidan Ramkalawan i dir sa i pa akseptab. Sexual harassment i pa devret pe arive dan bann landrwa travay. E gouvernman toultan in eksprim li kont sa. E ofet, i annan serten departman kot i annan dimoun in ganny sispann, enkli dan lapolis. So, sa i montre nou standar ki nou pe deal avek. E si i annan okenn dimoun ki pe, okenn travayer ki pe pas dan sa leksperyans, zot bezwen vin devan. E ofet la, mon kapab osi dir avek ou ki lo nivo bann recruits dan larme, in annan serten rapor e aksyon in ganny pran. So, sexual harassment of women especially, pa devret arive. Nou bann zenn fiy devret kapab pe fer zot travay byen, san ki zot ganny harass par en siperyer ki zonm. Me selman an menm tan osi, mon bezwen dir ki, malerezman, well, sexual harassment i sexual harassment, me i osi annan bann zenn garson ki osi ganny harass par serten managers oubyen serten lezot dimoun ki, non, non, nou pei pa pou pa tolere okenn sa bann aksyon. E si zot pou vin devan, vin devan. Me pa zis vin devan pour fer en raportaz lo medya. Al kordgard, fer en konplent e i ava annan en police case. Me an menm tan osi, letan ou met en police case, pa bezwen vin tir case apre ki ou'n mete. Parski sa i sel fason pour kontinyen propaz sa kalite behavior. Nou bezwen, letan nou met en case, nou tenir sa case ziska ki ziz i rann en zizman. Parmi zot bann largiman ki zot in dir, zot in dir pour dir oparavan, me letan zot al fer bann rapor kot lanplwa, kot bann lezot landrwa, apre sa bann dimoun i ale, i al lotel, i al koz avek HR, apre bann dimoun i vini, i al manze, i bwar ek zot fanmir, e zot, zot ganny met deor, zot ganny viktimize, vwala pourkwa ki zot dir zot pa santi zot alez pour vin devan. Non, be dimoun i bezwen konnen ki pour dir i annan en sanzman ladministrasyon an Oktob 2020, e ki si sa ti pe arive, ozordi sa pa ganny tolere, e parey mon'n dir ou, aksyon konkret in deza konmans pran avek serten o zofisye, e i kontinyen. E se la osi ki nou bilten i terminen. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.